68, 4 Partido López, 25, 22, 5 41, 6 Partido López, 23. Tercera serie, primero, 25, 24, segundo, 25, 25, tercero, 27, 24, cuarto, 27, 27, quinto, Felipe López, 27, 48, sexto, Miguel Ángel González, 27, 77, séptimo, Carlos Francisco Pérez, 25, 39. 200 femenino, primera serie, primera, María Rodríguez de Pila, con 25, 33, segunda, la María de la Cruz, con 25, 33, tercera, Bárbara Morona, 27, 37, cuarta, Laura Iglesias, 25, 24, quinta, María de la Paz, 25, 29, sexta, Andrea Fernández, 29, 46. 200 femenino, primera, Erika Carvajal, 28, 63. Segunda, Sofía Fernández, 29, 27. Tercera, Cristina Díaz, 29, 66. Cuarta, María Moreno, 29, 63. Quinta, María Gómez, 29, 27. Sexta, Marta Aurora, 36, 37. Resultados de peso. Primero, Miguel Álvarez Nuevo, 45, 44. Segundo, Martín Martínez, de la República de Ecuador, 48. Tercero, David Cámara, de San Diego, 48. Peso masculino. Primero, Miguel Álvarez, 95, 25. Segundo, Manuel Ortega, 95, 39. Tercero, Miguel Ángel Bueno, 95, 36. Cuarto, Francisco Pérez, de 95. Quinto, Manuel Vargas, 49, 60. Por favor, dale paso por secretaría. Resultados de 400 masculino. Primero, Patricio Bandera, de Universidad de Río, 99, 08. Segundo, Francisco Bandera, de Universidad de Río, 50, 33. Tercero, Luis Vargas, de 95, 50, 57. 1.30.18. 400 femenino. Primera, Mónica Alonso, Gracias por la palabra, 1.23. Segunda, Sofía Torres Huerta, Adriana Morena, 1.23. Tercera, Sonia Miguel. Tercera, Sonia Miguel Rodríguez, 1.04.98. Cuarta, Cristina Miguel Rodríguez, 1.04.97. Quinta, Lucía Paz, 1.04.98. Programación de la prueba de peso mayores de 40 años. Primero, Ricardo Ramírez, de la Segunda Oviedo. En mayores de 65 años, mayores de 65 años, Francisco Pérez Rosso, de la Segunda, 95. En 400 masculino, mayores de 65 años, medalla de oro para Carmen Suárez de Verónica Alto. Por favor, Carmen Suárez de Verónica Alto. En mayores de 40 años, campeón de Asturias, Miguel Ángel González de Alta Ciudad. En mayores de 60, Miguel González Jiménez de la Asociación de Atletas Veteranos. Por favor, Miguel Jiménez, Asociación de Veteranos, medalla de oro en la prueba de 400. Resultado de la prueba masculina, primera,